Neli ning ke-oi lak ke, APHLC atum a polling station along kehai nai rong asor atum hajira chudun chot pen ka campaign ning cheparong kehai thektik, lahai det pen to khana chunang pu labangso J I Kathar aphan ta hang anak lapen ning kangsam pen asapso pen heta nangpapirapdun anak pu labangso poisa chohang damlo, nangpeplokdun pirong. Karbi atum ke la kehang helo paphrang lang thayo pupu. Kehang helo paphrang khokpik atum ke. Pu apak si nangyejedun rong. Oi, APHLC amen pen chongdat chotsi ili kapehai penang amat ili. Ako kehang si paphrang puko. Oi, aning kangsam pen chepere sera phokep bak pharang si bak nangpidun long anta chok amat ili. Seta kehang si paphrang ko ma iphu nangcheparpu lok kevang nang. Ining oi lak. Amat lahai do, lahai chethan-i puta i kon-e, pini ningve ikugi. Amatsi min neli sorkar pen kethan nangkangtung alam abang lapu helo. Central APHLC Central Committee along ta latum kacheton te thepi. Achar kelangdun si hedi, alon de yo jong chot. Alon ave achar lang ta. Hala thiri along arek bui ason thot achar pen alok puma arlo ga kikitang arek pi ason thot je. Amat haladak Central Committee along ta, latum ta kachepere re lo bon, itum ni hangpik chingchek anang hong kapetet longle ko ma, laso kachingchek chek along ta juno pikpik kachingtongtong ha. Amat neli bang rengdunde, latum along joksi dodun bomlo pulo tangte, e-ot hingnodun pigi, e-sobhab hingnodun pigi la jo pu chini ma vang joi. Anke latum hiyan angbong ta a-group pijin do, Sipson Hanse a-group belek do, Angtong Ingti a-group belek a-team do, ha Longkumar Bey a-team belek do, ha J I Kathar a-team belek do, latum hiyan angbong ta. Amat latum ta aning isi se chetonte. Ako latum, la West Karbi Anglong LA along le pu ladak ta chetondedet. Akehai Bikram Hanse a-team le kaprek. Akehai Dhoneswar Rongphar a-team le kaprek. Anke nelitum ke, neli ke Vice President chot, Kumar Abey lo dun angbong ke ho. Akehai Bikram Hanse abey lo ma dun nangji, Dhoneswar Rongphar abey lo ma dun nangji, amat nelitum LA committee member atum ke manghu phrong, epi abisar chinine latum. Mane, klemthap klemphru nahok ta lele, arta avepin pin anti political le thurdun ma hedi, adim aklong amo chepelongle. Amat la amethang methang aman chepedoji aphansi klem ara. Lapu, amatsi latum along cheplangple arta avelang, politically latum mature kalidelang, latum thekthe pu chini ma neli vangjui lapi. Chepanem aidun ingtungtelo pukok jo. Lasi nanglitum pini APHLC along kedo pen non pu BJP kevang along mepiklo, APHLC angni manghong dothu kokak na angdu vang jo. Parnisi heta neliphan nanghanglo APHLC atum. Hala Guwahati along kopi na convention do nangdun nangji pulelo, neliphan indirectly pen nangchehanglelo. Amat neli bang nangchepanem aidundelo. Muhi kedeng de theklor de chut bok nangchongnimdun alang ma. Nangdundelo, Guwahati si nanghangpon, parnisi, ya. Hala Guwahati convention along nangdun nai, komat media along bang langdunthu bang ke solar project alam lo si kethan nangthu. Anke la solar project alam chethanthulonang, neli kachinidun, mate ilitum. Neli Diphu la CM sir abanglo along kedam ahut haladak latum media di, la spokesperson, akehai Laichan Engleng atum media pipo ahut lahai apot anta thekdun longlo. Laso kethekdun long along ke latum kopilo ma keklem, la Lohorijan area along, Khatkhati area along, alongle Naga atum aphan jor chonghu thailo latum, APHLC atum. Jor chonghu thailo kedamtang hala Congress ta vangmi rakrak ahut vote chepelongji pu amat, konat nane konat aso atum aphan vote nangpinon pu amat longle pek pu ason thot. ASDC adin ahut ta Dannar Akona aso atum aphan longle pek ho mat vote chepehai ason ho. APHLC atum ta la tribal inglong aso atum aphan longle kepek chonghu. La Nagaland border kedai ke latum poisa cho-en thailo, Naga atum along poisa cho-en thailo, lapen latum solar project alongle area si latum long poisa kacho-en. Ingke rong asor aphan abangke longle cherai kom nangji, latum BJP atum longle nangcherai pi thailo, bang akhei aphan hodai thailo pusi rat abang aphan ke kethan, setame latum arlo pen abangke Naga atum along poisa cho-en thailo, kachinidun ateng abangke poisa cho-en thai, longle chojor thailo. Ahok di, labangke poisa cho-en thailo, ingke Naga atum along ta hedi, Naga jongjong along la arlo asong atum along. Asap achupu ta nangpe abodi pu ya, man ti kuai le bedi ko ha. Arlo asong atum along poisa cho-en thailo, APHLC le kehailo tangte Karbi Anglong achipin ke inglong aso aphan latum pi thai ko non. Non ta longle jor bomlo, lahai longle kejor apoisa pen ha konat foreign country adet along damsi, haladak si solar project pi longle pusi haladak ako kebon nangthu la Naga atum kepi apoisa pen. Ingke langdamlo na, la APHLC atum ahem an ta cholongle angse, non abangke 20, 30 lakhs agari four wheeler abilar chenam krailo latum non. Ahem building chepangtui saidelo. Ingke latum a-background langlo tangte, ilitum ason thangta, thangta kali grass level amonit. Non abangke konat nat ne longle kejor chonghu apoisa pen ahem building chepangtui jurjur dolo latum. Lapen latum gari ador keso keso namsi rong asor aphan kachobai isi longle jor chonghu enlo. Lasi la tribal aso aphan chinghon un-e bom, la tribal aso along poisa en bomlo, Karbi ka-leader atum pen danglo. Mo ke ilitum Karbi atum chedodun thu athai avedet ko. Lapen non pu Meghalaya ta kedam. Hapu ta longle kejor damlo, pon thang guarantee ave latum. La Umpaveng area, la MP area jor dam thailo ne pi ne kekoi ke BJP aphan ne pon ke latum. Thang guarantee ave la ini bahen ni leader atum. Jo lapuson do. Ingke lahai chethan damlo tangte latum ke khei ahutur rat avi kechongsit chadilo. Amatsi ajahak APHLC leader atum ke la Nagaland area along alongle la solar project along kebi alongle papibi longledetji pu alam apoisa kacho-en dam ajahak APHLC leader atum ke agom longdundedet, aning ke-oi atum ta dolang. Hala re muchet chet atum, chai lak chet chet atum abangke chothailo. Jo lapu jo. Lasi ajahak leader atum ke pu BJP along kevangji aphan ta aning kamatha atum dokok. Jo lahai alam chethan tangte ik un-e, lapen latum ke bang aphan kether kehap pen lok. Hala rong atok sarpimar ade kelangno pen jehuman. Sarpimar aphan, le kasorsa da ya sarpimar atum chebohong turlur pi dodo ma kedi. Latum ta lo, chebohong turlonglur akam si choklemklem, lapu jo. To, apor alam dokok apotsi neli hini kedam-elo, non padusi parnisi abang neli kethekdunlong ateng. Neli hidi kam choklem kata la kam adang lo, la network chok-el along, ripo berdun te pi along ke. Langdunlo, Guwahati pen Congress pen nangchotoi, avolangno Karbi Anglong nangluchok. Karbi Anglong nini BJP abang avolangno nangluchok. Amatsi kachinidun ateng ke ilitum a-CEM sir ahem apang angno along ta nangchorke te kangthap lang bom. Amat thang a-an churi ta longledet. Ela puya lama abang ke. Anke latum chorke athai ave-ong amatsi. Ha, EM Mizoram la, Lekthe sir along kethe ta durpon thamrang meeting anta do athai avepin ano latum amonit si avedetlo. Lapuson avolangno alongsi ako APHLC atum abang ke ha Guwahati ne pine arnisi a-convention along dun si ako camera chi-uthai dun thulang ke. Hala ili ka-reject tang a-party, kaningjoino a-party alongsi photo chi-uthai dun thulang. Hala dak si chebang pichong. Je Hemprek nangpevanpipo tangho, laso vo langno Gaurav Gogoi si he. Hemprek vanpipo abang lo tangho. Ko-an kapamanghu akam keklem. Jo, lahai chethan lo tangte nem IO, lasi hadi chethan ingtung te dak. Lasi, neli nangtum aphan nangthan dak ko don marli atum, Gaurav Gogoi le Hemprek van thekji kali. APHLC atum le Hemprek van thekji atum kali. Latum Hemprek kehang konane statue along, alam ta neli thekthedar along, konane adilong arum along, konane office along, konane thengpi arum along, chodam lunsi Hemprek hangdam ra jo. Guwahati an ta latum Hemprek hangdam thekthe, Delhi kedam thekji kali. Jo, lasi, latum ke Hemprek longle tik pu. Kedotang Sixth Schedule si hang varet. Jo, chethan lo mo ke pin, lasi ha ke jo, chepanem ai do na kam pe na latum alam chethan lo tangte. Lasi, ilitum manghudun nangne, kamanghudun nangji atum kali, all Karbi Anglong, Karbi Anglong arat atum an. Non Karbi Anglong kachesong ponbom, mate ingsamjin pen, non violence pen. La Karbi akhei aphan keklem kachepeduk pon. Pini arni ilitum theklonglo kali ho. Theklonglo, ilitum kachinghon Sir Doctor Tuliram Ronghang. Alangli parmisi hatta, ha Guwahati along damsi, la Karbi Accord alam. La Hemprek apharman, alangli sahos kepethedutsi, la apower kedo kamatha thek ajakong kedo leader atum aphan ponsi, Hemprek alam ingsamjin pen nangkachingvaipi. Lake ilitum non theklong prong, kachobai kalilo. Hemprek alam nangkachingvaipi dam. Non Hemprek alongsi nanglonglo tangte, development ta ikon-elo, sakuri api ta ikon-elo, ilitum la aphan lo, kachelang prong nai, alangli ilitum aphan nangjapon pakabo. Asi kaprek aparty ke, neli si metang det un, asi kaprek BJP pen ba det aka party atum ke, Karbi Anglong apachingthurji, Hemprek kevanji aparty ke, amahang thek un-elo don marli atum. Lake BJP aparty anchotlo, lapen itum kachinghon a-leader, MP sir, Delhi along, alang